Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan peningkatan kunjungan wisata di Banjarmasin wayah libur panjang sehabis Lebaran sekitar 20%. Libur panjang dimanfaatkan warga baik lokal, luar kota hingga Nusantara untuk berdestinasi wisata di kota Seribu Sungai ini. Salah satunya destinasi wisata yang menjadi pilihan warga adalah susur sungai. Peningkatan kunjungan wisata di Banjarmasin wayah libur panjang sehabis Lebaran sekitar 20%. Libur panjang dimanfaatkan warga baik lokal, luar kota hingga Nusantara untuk berdestinasi wisata di kota Seribu Sungai ini. Salah satu destinasi wisata yang menjadi pilihan warga adalah susur sungai. Destinasi yang menjadi andalan Banjarmasin ini seakan kada pernah sepi dari pengunjung. Demikian dipadahakan Kepala Bidang Pariwisata Disbudporapar Banjarmasin, Emil Salim, wayah takuni Prima TV tengah hari Rabu 17 April 2024. Menurut Emil Salim, kada hanya susur sungai nang menjadi pilihan warga, namun ada wisatawan asal Taiwan nang mengunjungi wisata religi di Masjid Sultan Suriansah nang berada di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara. Kunjungan turis mancanegara ini menandakan daya tarik wisata religi nang bernilai budaya wan sejarah nang masuk dalam penilaian Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2023 lalu ini sudah dikenal secara luas. Emil Salim menyatakan peningkatan kunjungan wisatawan terjadi pula di Kubah Habib Basirih, kawasan wisata Surgi Mufti, wan kawasan sasirangan Sungai Jingah. Jadi dari beberapa data yang bisa kita inventarisir, ada beberapa, ini luar biasa nih. Jadi ada kunjungan wisatawan dari Taiwan. Nah, dari Taiwan itu ke Masjid Sultan Suriansah itu tanggal 16 April ya 2024. Jadi ada kurang lebih delapan orang. Jadi rupanya mereka tertarik dari negaranya jalan ke Banjarmasin, mereka mendukung susur sungai, dan kemudian mereka stay melihat wisata religius luar biasa. Jadi justru dari orang yang bukan orang Muslim ini yang terpantau di kita. Dan ada beberapa juga yang, tapi mohon maaf kita tidak terpantau langsung, itu biasanya dari Surgi Mufti sama Basirih. Karena di situ sudah komplit, mereka nyebrang dari susur sungainya, kemudian ke makamnya, kemudian jalan-jalan di sekitarnya. Jadi kemungkinan besar, perhitungan kita approximate ya, peningkatan tuh kurang lebih ya anggap 20% lah. Emil Salim menyatakan Ramadan tahun 1445 Hijriah ini telah memberikan berkah bagi Banjarmasin karena Pasar Wadai Ramadan nang berada di kawasan Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah telah mampu meningkatkan perekonomian paguyuban wan PKL nang beredaran duitnya mencapai 11,2 miliar rupiah.